Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi sidratil muntaha utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Abu Usama haddatsana Malik bin Mikhwal haun tahwil sanad wa haddatsana Ibnu Umar wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Umar wa alfazuhum mutaqarribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Umar sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Umar haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdullah qol. Lama usriya semangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Untu ya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Untu ya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya sidratil muntaha fis sama isajisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula, kula manane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, atau dianggap leren. Apa ma apa wae roju kang den unggahna apa bihima menal arti sanging bumi. Fayuk badu mongko digekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk roju bihi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring asama isajisa yantahi dadi entek. Dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayuk badu minha mongko Fayuk badu minha mongko den endekno apa mayuk badu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idh yakhsha sidrata ma yakhsha. Idh yakhsha nalikane ge kuna namanan ngrungkepi maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan niku. As-sidrata ing sidratil muntaha apa ma apa wae yakhsha kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang boten roh detail niku jenenge ikhsha. Qala dawa sapa nabi firasun min dhahabi. Qal fa'utiya Rasulullah. Salasan utiya as-shalawatil khamsa wa utiya qawatima suratul Baqarah termasuk keistimewaan akhir surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong. Lam yusyrik kang ora sirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umat Kanjeng Nabi syai'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat? Apa pira-pira dosa sing rusak? Apa pira-pira dosa sing gedhe? Wa haddatsana Abu Rabi' Azharuna haddatsana Abdul wa Ibnu al-Awam haddatsana Syaibani qol sa'at Zuhair bin Hubais anqalillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna qal akhbarani Ibnu Mas'ud anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qol maka dzabal fuadu mar'a. Maka dzaba ora goro apa al-fuad apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae roa kang ningali apa fuad. Qol dawuh sapa ikilah Abdillah roa Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetap kedue Jibril situ miati janabun utahe 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Ma'ad al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syuban Sulaiman Asy-Syaibani sami Azharin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qol raqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi al-kubra. Qala dawu sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittu mi'ati janah. Babu makna qaulillah azza wa jalla wa laqad ra'a gunaslatan ukhra. Wa hal ra'a nabiyyu rabbahu lailatal isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi lailatul isra ing malam isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu ilegal, istilah mubalek, istilah
Balik. Jadi sampean sing pokoknya kitab-kitab kuno ora ono Islam Mi'raj. Islam Mi'raj itu istilah mubalek, ilegal cara teng kitab napa. Lailatul Isra sebetulnya dan Lailatul Mi'raj. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Ali bin Musirif an Abdul Malik an Atha an Abi Hurairah wa la qadru auna salatan ukhra qala ra'a Jibril. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Hafiz an Abdul Malik an Atha an Nabas qala ra'ahu bi qalbi. Wa ra'a Jibril an ditambahi ra'ahu bi qalbi. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Sa'id al-Asad jami'an an Waqi qala al-Asad hadatsana Waqi hadatsana Ahmad an Ziyad bin Husain an Abi Jama' an Abil Aliyah an Ibn Abbas qala ma kadzabal fuadu ma ra'a wa laqad ra'ahu naslatan qala ra'ahu bi fuadi marratan. Hadatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah hadatsana Hafiz bin Yas anil A'mas hadatsana Abu Jama' bi hadal isnad. Hadatsana Zuhair bin Harb hadatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qol kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai cara kiye kono makna lungguh leleangan maksudnya lungguh santai indah Aisyah ta ono sandinge Aisyah faqalat mongko matur sapa Aisyah ya Aba Aisyah salasun man takallama biwahidatin minhunna faqat azuma ala wa firya salasun utai barang telu man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man biwahidatin kalan salah siji minhunna sanging salah fakot agama, mongko teman-teman gawe gede sopaman ala wahing atas Allah al-friyata ing kedustaan. 3 hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun mahunna. Mai kopoe guna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabb. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammad dan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Fakot agama, mongko teman-teman ngedekna sapa man ala wa ing atase wa al-firyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi, Masde Masruk. Wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai. Fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun, fakultu ya ya umal mukminin, angdiri wala takjalini. Tenang sirane ingsun wala takjalini aja kesusu panjenengan. Alam yakulillah la wala qadru bil ufuqil mubin. Lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin wala qadra'u naslatan napa guru terus marjeke sinten nabi ningali sinten faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadil ummah ta'ala anzalika rasulullah faqala innama huwa jibril lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hadanil marratain wa te marjek hunu wala qadra'u niku jibril lam aro urani ngali ingsun ku ing Jibril ala surati ing atase bentuk asline Jibril alati khuliqa alaiha kang den ciptakno sapa Jibril alaiha ing atase surah wa hatenil maraten saliyane ambalan loro iki ra'aitu ningali ingsun ku ing Jibril munhabiton ingkang medun minas sama saing langit sadan ingkang buntone apa idhamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril buntoni nutupi mabena sama iwal ardi faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruq anna Rasulullah yaku anna Rasulullah aku la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Anna wa yaqulu wa Rasulullah. Nek tang lagi Allah. Tapi kita pula kita bisa baru Allah. Anna wa dengan anna wa. Wong kita pun ning omah anna wa kita bebale man bahaya. Anna wa gitu. Artinya kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel. Poso-poso. Awalam tasma annahu hayakul annahu hayakul jana Rasulullah ngoropen serado ngaji malah ngaji keliru malah ora iso bener ya annahu hayakul awalam tasma annahu hayakul wa ma kana libasarin ayu kalimahu wa ila wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi izni ma yasa wa ma kana lan ora ana iku libasarin kedhe manusa sapa wae kalimah ento ngendikani langsung ku ing basar sapa Allah ila wahyan kecuali rupa wahyu ngene iku iso ilham au miwara hijabin itu sange belakang hijab au yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu hiya bi idzni ma yasa mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah ma ing apa wae asa kang ngersano sapa Allah ing ma inna usatene Allah aliyan widat sing agung hakimun tur sing hijab mon wani kula terangno wis wae nerangno awur-awuran tapi mesti bener. Oke, kalau terang mulai pertama gitu, babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang asan. Bismillahirrahmanirrahim.
Tawakkaltu 'ala Allah, la ilaha illa anta al-mu'min. Allahumma syukur. Ya kalau terang buka dimerian masalah sanad ya, ini tentang sanad ya. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i, seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai apa? Rungono. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kabudute 200 pinten. Sekawan, gitu, pinten, 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior. Jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam Sinten Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering hadatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwan. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter itu kreatif. Ciri utama kreatif nambahi. Termasuk nambahi kunut. Nah, terus berhubung nambahi, bahwa difonis bisa. Ikut. Ini cerita. Ini terus ikut. Ada kreatif itu artinya nambahi. Lah nambahi, rawan difonis apa? Bisa. Padahal nak nambahi difonis pintu. Dia bodoh. Nambahi resiko bisa. Nambahi resiko apa bu? Pintu. Dan zaman ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nganti sakniki apal sanad kulo dugi Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru kulo itu saya apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi, sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatul zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatul zakiron ingatannya. Pulau tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk pulau nu milih hadis ini. Jadi pulau milih hadis niki nggih pulau istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 800 bulan Masehi. Niki kalau cerita ben sampean tambah yakin nah ilmu pondok itu ndak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento kan. Mustafa barang nasibe ngene. Roe wong ujug sunat ngono. Wah watane wong keren. Saiki gak sunat teroris. Saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses. Ngaji kok di napa? Diawasi. Cara tua ya kepen mesti ngaji. Senane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi ya. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampeyan rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak. Untu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sadisa. Ilaiha bersamaan roh Gus Bak gak gawe-gawe ulama ya gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit ke-6 itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh.
Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit ke-6 itu langit kalau barang ke atas jatuh juga nggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga tidak bisa jatuh. Ini bayangkan ya. Biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran, tidak kitab ijtihad, hanya kitab nopo? Riwayat, karena hadis hanya kitab nopo? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah jauh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi, sudah final. Malah maknani mau yang tadi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh, itu jenis intah. Intah itu leren tapi separuh, kok bisa diteruskan menang. Mulanya ya ada kemungkinan sama isa sabiah, mereka kata intah itu nyakang leren apa terus, apa leren final, apa leren stempe, transit itu kan gak jelas. Nah ini kiai kuno namanya apa? Intah. Alif ha itu singkatan apa? Intah. Buatan ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat Shahihah itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa itu ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh, karena ada kekuatan apa, atau ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam hajarah kita yang lewat kitab riwayat, bukan kitab yang istilhaq sing madak-madakno tak usah terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi Mutawalli Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipada-pada memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat dikembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi yang tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400. Nah, kalau 200 berarti pinten 1200. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah di mana posisi langit sadisah adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa yantahi mayuraju bihi minal ardi tidak bisa naik lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Lalu itu keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal, pada akhirnya riwayat-riwayat Shahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis, tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya, ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didhawuhno Nabi lewat riwayat Shahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang atau ilmuwan muslim apa sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang Shahihah yang muttasil. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min. Wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak saya ngaji ini, saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis. Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha. Paham gak? Tadi ini pun sampean. Lah soal sampean akhirnya paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham gak? Tadi itu korban ngaji mboten apa?
Butuh. Tuh gurune ora paham. Jadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid ulama bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi mana anak-anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya anakku, mergo bapake saleh anak nakal. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mun ora terang. Masalah sidratul muntaha. Mun niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi. Taman delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada ya bahasa napa? Isra. Dalam akidah Ahlussunnah orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra sabata fil Quran ini subhanalladzi asra napa. Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj itu ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istihad. Agar tukang istihad mesti ono belinge, ono apa? Mulane ketikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lamaah. Itu karangan situ Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi nama Mi'raj. Padahal mubalagh rezekinya kok Isra nama Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal, malah kalau Mi'raj itu bahasa mubalagh, nggak ada dalam bahasa ahlul ilmi nama Mi'raj. Hanya Isra saja, tapi tidak usah nama, tidak usah Mi'raj. Ini kalau terangkan, sampai keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriyah. Usriyah saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia termasuk Wahabi sekalipun. Itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj dan ngalami kalamahullah, digetikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratul Muntaha, Nabi sempat melihat Allah. Tapi mriki Imam Muslim punya riwayat, Aisyah itu punya murid kesayangan, namanya Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun man takallama bihinna faqad azuma ala wahil firyah. Wah, hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad azama ala wahid. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya faqad azama ala wahid. Dia dusta besar, bohong besar. Masruk sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan untuk bojone. Aisyah bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awalu hadil ummah ta'ala dzalika rasul. Aku wong pertama sing nakokno marjake domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngono bedik tapi menangan bojo. Saya ngono kanca turu kene kok ado. Patekno wae. Ora nang ulama mesti ono bedike. Agar bedik ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istikharah niku ape dadi ulama bedhik ora bedhik iku gampang diridani nak bedhik. Niku pancen ulama lho nggih. Sing ora ulama wis ibadah itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama. Kulo nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kulo nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa, punya kepentingan khas ulama, yaitu menjaga konstitusi agama.
Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat, dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi melihat Allah, itu gambaran kita kan Nabi sampai di Sidratul Muntaha, di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta, terus jagungan bena. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah layak kullu fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ora ono delok-delokan roh-rohan. Lan aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya, agar ulama sono ngawure, tapi niatnya apa? Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok lha mergo kula ngawur dadi paham istihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewah semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah, tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a rabbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a rabbahu. Tapi ewah semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Kau yang riwayat dawe sinten Aisyah. Meskipun dawe Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi loh, jenis ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ono balelo nih. Sama nak ulama loh, pokoknya syarat ulama loh, keliru. Nak muni ulama itu ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelo nih. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walam isor. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fawwah bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fawwah bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iku ya ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki ya ora koyo iku meneh. Wae leta kamislihin apa? Lah tapi ngilangno hawa jisuk doair. Ngilangno perasaan hati ngoten kan hilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran. Ya ora tau muga-muga roh Sidratul Allah. Oh sarokku pas wek raja turu lha iku lho kaya Aisyah. Sampe sebagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah itu sarokku dino sing dekne critakno mek ratu turu. Lha iku mulai lho. Tangking lho kaya Aisyah niku kabeh sahabat pun nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pasiku Aisyah gak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pasiku rung dadi garwane sinten? Salah yang ngomongnya untuk dindi keluhan, ngomong keluhan dibantah, keluhan, apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama, bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin, Allah tidak bertempat, Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka, tidak bisa kita imajinasikan, tidak bisa kita khayalkan sendiri, itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beredora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama satunya ada Aisyah. Mergo kuatir bayangno pengiran. Akhirnya lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nah, kula pas istiqoroh niki malah mabu malaikat Israil lho pramedeni wong matan wong. Lah niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Kula niku buat rewali buat ulama, buat yang jelas tuh awam nemen. Awam nemen. Ini aku gak awam apa? Orang arah lah, kamu gue rugen mencoba orang arah. Kalau itu baru tuh guys, ini cerita guyonan sufi. Tapi nyata ya, baru. Orang wiridan dan rakuan, sinau kan, pakatnya sinau ya, sinau. Sinau biasa namun kawasan sarungan terus wudu mesti kadang. Bareng batal nih bu. Awalnya mabu malaikat Israel, aku kan paham. Biasanya bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak kula turu. Kula teng dalem niku mboten dibatu di sini sama kula bojo kula anak kula. Kula kiai lah ora dicak dalem kula, mesti teng pondok.
Batin Gusti mosok mati sak niki sama anak kok boten. Ari kok sawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kalau wudu ae. Santai nih, anggere nanti super amati ya ra sido. Nggih kula melek, nggih boten istighfar nggih pede wae kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Niki kula sampeyan ora usah anu to ini guyon. Oh guyon tak cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe terus kalau cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus film. Nah, kalau keyakinan kula niku matekno wong sudu. Masih mati terus ndane kami subuh ora mati ya berarti ra sido, mali waktu. Dan nanti niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik balik manu adik memang wingi wafat Jumat jam 6 seprapat. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6 seprapat lagi. Niku gak wafat. Kalau ada cucu, lah malaikat itu sudah kena belotok itu lewat omakku. Karena kami. Ini HP kalau ini kalau berita awal. Beliau itu nggak sampai kulon senang bakas kabut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngintikan. Terus kalau tambah yakin aku wah. Jadi aku gak awam tuh bulan, gak awam tuh bulan mana? Ya orang GR tapi rawam nopo. Iya, pokoknya syukur lah. Orang awam tuh bulan butuh syukur lah kan. Ditekir gak awam nopo. Tulen. Ayo kalau cek rawat matun tapi dari. Ya keren bisa dari lesun. Buat ini kalau cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan roh apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyam. Tapi ulama saat dulu tentang Aisyah, tentang pendapatnya anna Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhabi Aisyah. Sama betul-betul tak kok Fuad kiai sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, anak Allah la yutakayyab, gak iso diandekan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, buat maknani lahir jelas maknane ngeten. Wajah alan teko iki pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbul maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan kale baris. Bagem pangeran koyo Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kok dirijen mimpin Drbena. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika. Gimana? Sama delok tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sama mesti delok tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alam teko sapa Rabbuka pangeran wal malakulan malaikat sopan kali baris-baris berarti artinya dia pangeran teko bareng malaikat lah wong bayangno ning arepe mung pinggire ya malah ra karu-karuan berarti pinggire arah kanane tak kirine terus carane iso barisan piye carane gerak barisan malah berber napa. Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Itu ulama makna nih wajah alan teko apa rabbuka utusan pangeran sira. Jadi wong bayangno sing baris ya bawa Israil, bawa Jibril, bawa Mikael, pokoke rawat dhewe lah. Allah baris barang gimana itu. Padahal jelas lafadznya rabbuka loh. Lafadznya jelas apa? Jelas rabbuka.
Lah kalau sampean tangklet, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas roh buka kok ditakwil Rasulullah tiga. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi mau Allah pejabat nyawani rohit nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa, paling banter ana bakul roti bayar. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah dirizkeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula. Masa Allah ape salam templek para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno dirizkeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yo nganggo madzhab Aisyah paling aman. Allah ojo elok-elok to. Paham ya? Ojo elok. Allah bertakhta. La yutakayyaf. Laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Iki perlu sampean ngerti. Kulo tak niki ku sadar, kulo niki saiki sadar. Malah ning ben kulo nak mati wae merapati gelem istighfar kulo, paling maca takbir. Mergo kulo niku sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep, cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Lah saiki sampean nak tanglet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho kok susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah itu nganggep Allah ramu basaro. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ilawahyan au miwaro hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya tiga itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ilawahyan, awmiwaroi hijabin, awirsilan apa? Rasulan. Karena sampai tangkap, kenapa bisa demikian Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah rezekine ruhin. Prakteknya orang order piring Jepang. Masa Allah sing order piring apa? Paham ya? Allah ngaji kiai prakteknya orang wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah rezekine itu Allah tidak bertindak apa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini penting kalau aturaken. Soalnya kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Soalnya tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya Falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud sani. Dunia ini awalnya apa? Alam ini kodim tau ora. Alam di Allah disendi. Enggak orang gawe alam enggak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye. Wah, ini Allah disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kita tak ngono karepem yo piye. Cara adu piye-piye nek ben ora iso lah kita tak ngono karepem piye. Wong aku sing lakoni ra tak kok piye-piye kowe mau tukang pengamat kok piye. Lah pengesan jape ya enak. Wah, aku sing lakoni ra tak kok piye-piye kita mau pengamat nganalisis apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye. Terus Allah aksine ning makhluk iki piye, kontribusine piye. Sesuk bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok terus sing perkembangannya gak iso mengikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya.
Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokoknya tok, master tok, cara komputer master tok. Pokok-pokoknya tok. Bareng itu perkembangannya gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara DNA wis jumlah miliaran terus Arab iku gak melok-melok. Cara jurnal jus. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kena mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat, nak filsafat lawan mur. Akhirnya santri beleng atau mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir duit kuwi paling fasik. Mikir mobil paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran iku malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kita tenan iku guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis, mergo faizan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong be Abdul Qadir, ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tasawtu lakal mukhar rahmat. Wis tirakat wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya lain kowe iku laknat. Mergo Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng pe konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtul lakal muharramat. Fa'alim tu anna wa la ya'muru napa bil fahsy. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walaqad adlaltu bimisi hadil waqi'ah sabina min ahli thoriq. Wong 70 luwes sing tak sesat mau nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong majnun. Sing husnudon darani jagat. Jo. Paham ya? Ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Sehu. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron fakola lihim khusus. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakhlak napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuron. Roh anapa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarane roh anapa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlaq na'la innaka bil wadil muqaddasi napa. Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah nek gede depan wis ora ngono-ngono. Musa nur yo nur kaitane dhewe soalé ana rabbuka yo urusane dhewe-dhewe men kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkait. Itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon rumah antu wis sedhi pangan ya ora rupanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah iku seon akor seon. Artinya indikasinya roh pangeran roh anuron. Tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono apa? Hubung. Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar lihat di juz 9. Ketika Nabi Musa takok, "Rabbi arini anzur ilaik." Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omah ngomongi tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Rabbi arini anggur
Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Rabbi arini anggur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang jusongo dia muni Rabbi arini anggur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatanya jawab yo jelas. Qala lan taroni. Dan pengiran yo seni yo nandel aku ra iso ada gunung yo iso. Dan iku yo omongan tengah sini. Nandel aku ra iso ada gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya dulu makhluk ya kok repot. Makhluk ada dulu apa pengen? Lah malah nawang sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Saya tahu dilugui pangeran malah ra karo-karuan. Digolek yaki ya malah meneh malah dontinti. Walakin zur ilal jabali fa ini istaqarra makanahu fa sawfa napa? Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa? Bahasanya Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan gak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatanya kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatanya liwat warisan. Gak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rohim. Orang ada jaminan rozaqonillah pangeran ngekek duit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Orang tahu pangeran dhewe apa mau? Nembuat ini kalau aturaken nggih. Mergo saat ini kathah toriko, kathah tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nak pun derek toriko niku wonten man fadzul basira. Mulane nak ngaji manake wo aja amen ribet. Apa buka toko becel rezeki itu. Delok ilmiah, paham ya delok napa? Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya. Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Niku cara jenengan sepundi. Ada wali baru ngeklaim roh arab. Cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur, masa wali bodoh ini. Paham ya? Jujur. Saya bisa berkocer kan ngeten. Gua mukhikun fikoli tapi multabasul aleh. Dia ini mau jujur ngomongnya bener. Tapi multabasul aleh dia ini jumbo. Bener tapi apa? Karena ini seorang wali dia jujur. Saya berkocer komentar mukhikun fikoli dia bener. Cara ngomongnya apa? Tapi multabasul aleh. Kenapa multabasul? Ternyata begini. Orang itu kalau sudah wali punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika basirotuhu ro'a manfazo basirotihi fayazunnu annahu ro'a robbahu wa innama ro'a nuro basirotihi. Oleh jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus ning nur malakut. Dia ngira nembus basiroh, padha karo nembus ro'a rob. Padahal dia ini mau ngerti nuro basirotihi. Mulane apa mukhid konfikoli multabasun aleh. Jadi dia ini omongannya bener tapi ilti. Nah daripada repot ngoten kita ada ngomong mazhab Aisyah. Wes ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikul absar wa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Desain akhirat kan itu kabeh desain dunya. Desain dunya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah cara ilmu kejawen nek ngopo ya alam wadah, alam jisim kok ngono wae aja. Wae walhasil akhirat itu kan jawabane gampang niku alam roh ketemu bangsa napa? Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning dunya gedang goreng itu yang duit doyan ndak pangeran barang. Wong ilime rondo mbek pangeran ya sering eling rondo nek kepen roh pangeran barang. Ora di duwe luwih sumpek timbang ora ibadah nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham ini kula cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Niku mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa? Agama. Kalau ndak agama ini sudah rusak, kalau ndak ada ijtihadnya ulama agama ini rusak. Mulane sampai ijtihad dijamin Nabi manis dada fa'asoba falahu ajron wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi ganjar.
Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi apa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'arubau, orang semua akan yatakayabun, wayatakayalun, akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana, saat ngendikan kayak wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu apa? Lah terus piye? Ya pokoknya lesa kami sih apa? Maka tara dibalik fawah khilafin apa? Lah. Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam Isya mbok ping pinten buat nganti lali ngono. Sinau Isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masaksun sumaya qulu sumana namu sumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes wong ngaduk turu mangan nganti mati di bang tokah kok Allah piye karepe piye. Aku ati. Lu karena ini menggelincirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasafa, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucuk dari nabi Allah. Makome wong syariat itu paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong akeh kok gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa pengen? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane Wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar sing ana Allah. Lah Wali Songone malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ora Siti Jenar Allah lah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom panak iku kan liyane ra ono to, liyane ra ono sing ono Allah. Dari Siti Jenar ora Siti Jenar sing ono Allah. Dene ngotot sing ono Allah, mun nak pas panak kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rada keliru, ngongkone kepengutusan. Ya wis Allah lah campur. Ya malah aku. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Mesra terus milemno. Wah, santri debat ganti kafir-kafiran ra entuk dhuwit di Mesra ra usah debat milemno entuk dhuwit. Mulane beto-betone wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Mesra di filmno digarap beres. Enggak napa? Lah apa ke debat nang barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Mulane teng manaqib wonten komentar Abdul Qadir Asura Husain Al-Hallat asrotan walau kuntu fi zamanihi al-akhtu biadi. Husain Al-Hallat itu bisa kepleset. Sayang rasa angkatan dia aku. Cara angkatan dia aku tak selametno. Terus wa analikul liman asra marfuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudhu biadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum mansub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate maca manake kepleset terus dibe. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng dibare rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng Abdul Qadir diselamet to. Lah wong manake pun pakai sesat Gus. Iku kepengin sugih ora seneng Abdul Qadir. Abdul Qadir kan ngobokno keberatan. Lha iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan juga ada dekne. Paham?
Oh seneng Abdul Qadir tak niru ibadah ae gak tak niru tirakate. Oh perkara buka toko. Sebenarnya apa? Dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditugani Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti jaga bedan. Tau angger turu daemul wudu ngiki metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyan. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lha panjenengan nang Abdul Qadir. Ora geer-geer anak pantes kenal kula lha dibang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Ndak niku kula cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musoddek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya, coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Ngomong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat Wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat Wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat napa? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisat dizaro kanggo mazhab Aisyah beda ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat itu betul mungkin? Selawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas pasanan neng Lirboyo ini, kelas 11 tunggal alim. Waduh, tiap pintu neng Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca sholawat, napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabel tujuannya lisadid zaro'e, sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran fakot azama ala wa firya iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad roh napa? Roh. Saniki nu rame seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula nu jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula nu nggih santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kanca kula. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musoddek ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Mau'ud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo diri, bayangno dekne Al-Masih Al-Mau'ud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Mau'ud. Foto ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satya Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Itu begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ana bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca qul 4000 kena kadam jenenge malaikat kandaya. Wong angger wong adu napa ha? Aku kula nu kiai salah, kula nu latar bapak kula salah kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamur wong iki. Wingi suhune hijab sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan hijab. Kecepatan apa? Lah hijab sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih saya sih Gus. Nah jenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ya tamu. Oh tak pito-pito iki kula. Ulama juga takok hijab Bapak. Kowe ku hijab terus cerita, tapi kalau gara-gara hijab saya ini rezeki kalau kata guys, nak calonan petinggi, nak macam-macam tu. Bila semua orang yang mati rezekimu, rau saja aja uang ngam. Rau saja aja apa? Gue semangan kok hijab tu mesape, gue sing syukur aku. Modal salam kadang kemprot, gigi ngalim lalu kadang tidak, napa dur-duran apa?
Aku sering ditakoki tiyang dia. Gus jenengan nyai atau dijajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, sampe bedak jajal aku. Sampe bedak aku. Ulama Quran kok dijajal apa? Dalang gitu. Kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan di podium kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Aku ngaji tenan ora podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lali kula pede. Oh, pede-pede iki kula to. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Sing wonten namung Islam apa Isra. Namun delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan namanya Rabbau. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama segitu. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir, mesti wajah rabbuka wal malaku, amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sofa hale baris. Karena tak pramuka apa bayangno, nek samping kanan, pramuka kiri lah kan, kiri, kanan lagi kiri, kanan. Lah anak Prabowo militer, ngarep tak kiri. Wah, akhirnya uang kan bayangno dewe. Sudah ditakok, cara hormati piye? Wah, rano banget. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten tiket, ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentingnya ngaji nggih ngeten iki. Terus akhirnya Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil. Bunu marjane teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian baca rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nabuha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah, apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa kalute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa ti Allah allati fududat sing latif sing alus al khabiru tudrat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok mulane la tudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat, bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu bi qalbi, ra'ahu bi fuad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah, wong terusane Quran nyatane maka dzabal fuadu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahli Quran, buktine dari awal Quran ndak muni maka dzabal basar, maka dzabal fuadu. Maro karena kalau absor la tudrikuhul absor kan peninggal mata apa? Mereka nak peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka dzabal fuad bukan maka dzabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bi fuadi. Lah ngene kan kita sambung to nggih. Nah absor terus mboten sah ketungkaruan ayat la tudrikuhul absor. Mulane bener mulai komentari Abdul Qadir. Wa muhiqqun fi qauli multabasun ala. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut. Kayak Nabi Ibrahim, nabi-nabi bisa menembus malakut termasuk para wali. Sama dulu tentang cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Dia ini kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi
Maku roh swarga roh neraka takoki pangeran. Bu Yazid kowe ben bu swarga naudzubillah iki. Naudzubillah dari kan bu swarga dari napa? Naudzubillah. Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kakak Azla kepengen apa? Kula niku kepengin jenengan tok mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe kenal makhluk barang lha opo. Mulane terus jarene pangeran yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pakat. Wah, paten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kowe ora mudah-mudah pangkat men swarga. Tapi ya ape dibagi lho. Sing ora ada jalan apa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikuhul absar. Absar maknane kan peninggalan riba. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu mar. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Gus Pak pernah diluruskan, paham ya? Apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki sepak kerja sama MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi diswani mek kiai-kiai. Gus nek ora pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Sertifikat itu bapak paham bodoh, apa? Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata anak uang benar. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya jalali wal ikram. Anna rizana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitab al-hikmah wa yuzakkihim. Allahumma ya wa salli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa taufiqa Isa man asratu khairan fika sayyidina Nuh wa sallam ya bashwatan sholihin. Khususan ya Allah awliya at-tis'i wa man ya Allah awsala hadati ila sidati Indonesia wa aliyadil balda ilahana ya Allah awsala ilahana qayyumus samawati wal ardi wa anta samad fatal zatakal aliyah samad kana hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina ibadika ilaika wa hatta la nakuna wa qayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya samad ya dzal izzati wal kibr Allahumma ya waqina fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumika ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammad wa alihi wa sahbihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin istighfar Oh,